Abhainn a Caint, le Peadar Ó hAnnracháin. Srutháin beag mé, ó thaobh an chnoic a thaigim. Is bím ag léamnach is a ri, is am bith níos stadim. Tháinig fir is timig fir, is tiucig fir is ag móig. Ach vís a ri is táim a ri, is bed a ri I gcónaí. Even lamsa bheith a ri, ag glúiseacht lam go sásta. An tuisce agam á thuairt don bhuir, le fille a ríist mar bháisteach. Éistigí lam ag canapairt, éistigí lam a fáistí. Éistigí lam ag canapairt is mé a ri le fána. Táimse óg is táimse sean. Bed sean is óg I gcónaí. Bed sa óg agus sibse sean. Tám sean le linn bhornóige. Tháinig fir is dimig fir, is tiucig fir is I móig. Ach vís a ri is táim a ri, is bed ag ri I gcónaí.